Colette, le blé en herbe et autres écrits. Bibliothèque de la Pléiade. Colette et Willy, Claudine à l'école. Je m'appelle Claudine, j'habite Montigny, j'y suis née en 1884. Probablement je n'y mourrai pas. Mon manuel de géographie départementale s'exprime ainsi. Montigny en Frénois, jolie petite ville de 1950 habitants, construite en amphithéâtre sur la Thèse. On y admire une tour sarrasine bien conservée. Moi, ça ne me dit rien du tout, ces descriptions-là. D'abord, il n'y a pas de Thèse. Je sais bien qu'elle est censée traverser des prés au-dessous du passage à niveau, mais en aucune saison vous n'y trouveriez de quoi laver les pattes d'un moineau. Montigny construit en amphithéâtre? Non, je ne le vois pas ainsi. À ma manière, c'est des maisons qui dégringolent depuis le haut de la colline jusqu'en bas de la vallée. Ça s'étage en escalier au-dessous d'un gros château, rebâti sous Louis XV et déjà plus délabré que la tour sarrasine, épaisse, basse, toute gainée de lierre qui s'effrite par en haut un petit peu chaque jour. C'est un village et pas une ville. Les rues, grâce au ciel, ne sont pas pavées, les averses y roulent en petits torrents, secs au bout de 2 heures. C'est un village pas très joli même, et que pourtant j'adore. Le charme, le délice de ce pays, fait de collines et de vallées, si étroites que quelques-unes sont des ravins, c'est les bois profonds et envahisseurs, qui moutonnent et ondulent jusque là-bas, aussi loin qu'on peut voir. Des prés verts, les trous par place, de petites cultures aussi, pas grand-chose, les bois superbes dévorant tout, de sorte que cette belle contrée est affreusement pauvre, avec ses quelques fermes disséminées, si peu nombreuses, juste ce qu'il faut de toits rouges pour faire valoir le vert velouté des bois. Chers bois, je les connais tous, je les ai battus si souvent. Il y a les bois taillis, des arbustes qui vous agrippent méchamment la figure au visage. Ceux-là sont pleins de soleil, de fraises, de muguets et aussi de serpents. J'y ai tressailli de frayeur suffocante à voir glisser devant mes pieds ces atroces petits corps lisses et froids. 20 fois je me suis arrêtée, haletante, en trouvant sous ma main, près de la passe rose, une couleuvre bien sage, roulée en colimaçon régulièrement, sa tête en dessus, ses petits yeux dorés me regardant. Ce n'était pas dangereux, mais quelle terreur. Tant pis, je finis toujours par y retourner seule ou avec des camarades, plutôt seule parce que ces petites grandes filles m'agacent. Ça a peur de se déchirer aux ronces, ça a peur des petites bêtes, des chenilles veloutées et des araignées, des bruyères, si jolies, rondes et roses, comme des perles. Ça crie, c'est fatigué, insupportable enfin. Et puis, il y a mes préférés, les grands bois qui ont 16 et 20 ans. Ça me saigne le cœur d'en voir couper un. Pas broussailleux, ceux-là. Des arbres comme des colonnes, des sentiers étroits où il fait presque nuit à midi, où la voix et les pas sonnent d'une façon inquiétante. Dieu que je les aime. Je m'y sens tellement seule, les yeux perdus loin entre les arbres, dans le jour vert et mystérieux, à la fois délicieusement tranquille et un peu anxieuse, à cause de la solitude et de l'obscurité vague. Pas de petites bêtes dans ces grands bois, ni de hautes herbes, hautes herbes. Un seul battu, tour à tour sec, sonore, ou mou à cause des sources. Des lapins à derrière blanc les traversent, des chevreuils peureux dont on ne fait que deviner le passage, tant ils courent vite, de grands faisans lourds, rouges, dorés, des sangliers, je n'en ai pas vu, des loups, j'en ai entendu un au commencement de l'hiver. Pendant que je ramassais des faines, ces bonnes petites faines huileuses qui grattent la gorge et font rousser,
Quelquefois des pluies d'orage vous surprennent dans ces grands bois-là. On se blottit sous un chêne plus épais que les autres, et, sans rien dire, on écoute la pluie crépiter là-haut comme sur un toit, bien à l'abri, pour ne sortir de ces profondeurs que tout ébloui et dépaysé, mal à l'aise au grand jour. Et les sapinières, peu profondes, elles, et peu mystérieuses, je les aime pour leur odeur, pour les bruyères roses et violettes qui poussent dessous, et pour leurs chants sous le vent. Avant d'y arriver, on traverse des futaies serrées, et, tout d'un coup, on a la surprise délicieuse de déboucher au bord d'un étang, un étang lisse et profond, enclos de tous côtés par les bois, si loin de toute chose. Les sapins poussent dans une espèce d'île, au milieu. Il faut passer bravement à cheval sur un tronc déraciné qui rejoint les deux rives. Sous les sapins, on allume du feu, même en été, parce que c'est défendu. On y cuit n'importe quoi, une pomme, une poire, une pomme de terre volée dans un champ, du pain bis faute d'autre chose. Ça sent la fumée amère et la résine, c'est abominable, c'est exquis. J'ai vécu dans ces bois 10 années de vagabondage éperdus, de conquêtes et de découvertes. Le jour où il me faudra les quitter, j'aurai un gros chagrin.